Tabi bala mayuh ba ruai rumah panjai kitai tu. Aku datai baru deka nampung ngagai kita ensera Empurung Mas ba tusun ti keempat sekali tu. Kita udah ninga dua iku temuai iya ke bedau madahka nama seduai iya datai niki rumah orang Panggau Libau. Menua nya udah seduai madah tang nama seduai iya bedau. Au nyadi Laja seduai Bunga Nui lalu nanya ka pemisi ikan enggau jelu ba menua ti dipangkang sida iya. Seduai iya madah ke utai baka nya mayuh. Enti kitai sekali mansai. Bulih sepinggai sekali ngauk, bisi semangkuk. Jelu pan baka nya munggal da menua kami din. Jani alah enda ngambi pelanduk minta tumbuk lalu rusa pan bekekuak ga minta giga kitai. Pia ku saut temuai dua iku yen tadi. Jalai udah nya sida iya lalu mayuh macham mega randau bukai. Tak semua utai ku ati tak disebut magang. Temuai pan ragak enda rega. Tanda alah-alah jaku seduai iya. Au laban sida keling, sida laja, sida serumah nya tadi. Nyau ka enda tesaut ke jaku seduai iya. Aa nyau kelama sida iya udah berandau. Tang nyau dini hari dalam manuk penyumung kukuk ga nguk peliau tunggal. Dia temuai ke siku nya madah kediri nya deka angkat kemi tanju. Siku nya agi enggau sida keling berandau deruai nya tadi. Nyau dini hari mabuk lalu angkat ga siku pansut ke tanju. Tang seduai nya diibun tak lalu nadai pulai. Udah seduai pansut nya tadi sampai ke tawas hari. Nama kebuah temuai tu tak ninggalka kitai ditu. Pansut tayu ngumbai diri kemi lalu enda tama baru. Ku sida iya bejaku diri sama diri dia tadi. Udah nya orang ke indu pen ngangau ka makai. Sida keling tadi apin makai laban agi nganti temuai pulai kia ke baru. Lama keling kasak-kasak dia nganti seduai nya ke datai. Peda keling perengka enggau duku enggi seduai ba tanduk rusa nya tadi tak nadai agi dia. Kini ke tunga perengka temuai tu tak nadai agi ditu, nadai ayan ba tanduk rusa tu, ku ati keling. Iya lalu tama makai ke bilik. Nyau udah temu makai, iya lalu pansut ke ruai baru. Laban deka nurun ubai sehari nya. Laja lalu bejalai ngagai iya nanya ka penunga temuai ke nadai ayan nadai pulai udah bekau ke madah kediri nya kemi tanju malam nya tadi. Eh, enda nemu megi ni ke penunga seduai nya. Aku pan semina tadi mah meda seduai nya udah kitai ke baum nya deh lalu nadai meda seduai baru. Ku Keling nyaut Laja. Aku tak iran ati tu buat, ku Laja. Nyangka tak orang deka nipu kitai ditu. Gama-gama pendiau nya, pia ku Laja nyaut Keling. Aku pan irau mati tu, ku Keling ga. Tang kati ku enggau dah. Muntanka pengawa kitai tu dah. Enti temu suah, tentu sida iya ngalah ke rumah kitai siang hari. Tang pintu kuta ngi kitai nya adu ke manah meh iya, pia ku Keling. Lalu tubuh kitai ke lelaki pan bisi ke tinggal di rumah tu. Kedua nya nurun mega ke temuda kin ngiga urat tubai. Pia ku iya, orang lalu besikap ka nguta rumah sida iya. Sida ke tuai ga tinggal enggau sida ke indu di rumah nya tadi. Sida apai jangkam bulan ngena tau bejaku sigi ulih nyambi enggau orang ki penampang umang. Sida apai bujang tuai madah kediri panjai gundai sebulan indai iya betawai enda bulih manjai kepai buntal melenang. Sida apai chirit manchit madah kediri enda tau ngatur anak anak bira tungging iya ke langit ke burit nyumpit emperegam bisu labuh malang-alang. Sida apai sayuh ayuh madah kediri nadai butuh tang tujuh bepampang. Sida nya ketuai agi meh. Tuai ari sida Keling enggau sida bukai, tuai ari Salaja sama tinggal di rumah sehari nya. Nyadi Kumang seduai Lulong simpan dalam padung lalu tambit. The Bluetooth device is re The Bluetooth device is connected successfully. Remaung Dan. Orang ke berumah ba Nanga Panggau Dulang. Aa udah nya kenu lalu nurun bala besai mansang nubai. Datai ba rumah sida Laja Gila Jengkuan Sempurai lalu ngangau ari tanah. Ui! Kami tu enda ulih niki tu. Ti kita nyudah besikap udah semua. Lalu nurun sereta meh kitai tu, pia ku iya ngangau rauh-rauh ari tengah laman Bungai Nuing tu tadi. Aaa nyau ke lama sida iya udah nya nyau nurun ka datai ba ulu Panggau Dulang. Sida lalu malu tubai. Lalu sereta dekaram ke sida iya ai tubai nya tadi. Tak ngending tak ngenjing udah nya udah nyar ikan jamah tubai nya tadi bisa endar. Nadai enda utai ngemulih nya sida sebuat nubai. Pemanah iya hari endur sida keling mulai kediri penepat ma. Wi siku-siku pemayuh ikan ke ulih sida nubai nya tadi. Nyau datai di rumah, bala sida ke pulai nubai nyu bepaut pending sida nya ngema-ema sida iya. Tang sempurai ga bulih agi keba ema iya nya penuh laban ikan. Nyau lama sida sebuat udah datai nya baru sida iya tadi nanya kerita orang ke tinggal di rumah. Nadai nemu utai nya nya ga kami ke tinggal ditu. Tak baka selama tu ditu, sehari tu. Nadai bisi utai nyadi pia ku sida ke tinggal di rumah nya lebuh ditanya. Udah nya baru sida iya lalu. Ngusai tambit pintu padung alai Kumang seduai Lulong ke ditaruh sida Keling, sida Laja. Meda tak lalu nadai pansut enggau orang begau ke ikan iya ke ulih sida iya pulai nubai nya tadi. Peda tak nadai agi dia di Kumang seduai Lulong, nadai agi dalam padung iya ke endur nyimpan seduai nya tadi. Aaa orang Panggau Libau lendat dibiau takang isang lalu meda seduai nya udah lenyau. Nadai tunga bukai sida endo sida iya tu ku Sempurai. Tentu tu udah dichuri temuai. Tak ngelesap kediri pagi tadi. Orang bukai pen nyangka baka nya ga endang dichuri temuai dua iku nya. Laban ma enggau gari seduai iya nadai agi ba bilik sida iya empu. Orang lalu begiga kenu ngiga kini ke kuyang jalai temuai pulai. Ka mai seduai nya pulai. Tang nadai temu tunga. Nyau puas sida iya begiga ke kuyang nya tadi ari penyau lemai. Tang dini di nya temu kuyang ari ke nyau mansang petang udah nya. Ah kini tunga kitai tu agi mansang neh ku Sempurai seduai Pungga. Ngi Sempurai ngejing kerik-kerik ngeli iya. Munyi ke ngunyah leka lemayung. Laban pemedis ati iya deka bepantap. Nyepi kenu. Iya nya ke ngisin diri deh. Nganti utai ke bisi endur iya najar pia meh nya kini. Duma ke. Udah petang nadai agi utai dipeda, dini ulih giga jalai orang nya pulai. Apai Janggam Bulan puas ke begiga lalu duduk ba panggau. Enda berasai tak lentuk-lentuk ngantuk. Dia iya lalu bemimpi. Mimpi betemu enggau orang tuai siku. Nya buban pala. Iya madah kediri nya lelak ngiga kumang seduai lulung. Iya ke lenyau enda temu tunga ngagai api tuai nya tadi. Aku lama udah meda kita tak kiruh kia-kia. Tang kita nadai alai madahka tang alai aku nya alai madahka nadai nama nya penunga seduai iya uji rumbak enggau limau. Ba ujung tanju sida Keling. Nya antu abu seduai antu buau tuai sebayan iya ke naban ke Kumang seduai Lulong nya. Pia ko apai tuai nya madah ngagai Apai Jangkam Bulan dalam mimpi iya. Apai Jangkam Bulan lalu tekenyit laban rentak kaki Sempurai ke bejalai niti rumah. Lalu tedaning. Mimpi nya lalu ditusui iya tekala nya ngagai sida serumah. Anang kat pandak segatak seruai punta medang lalu ngerumbak limau ba ujung tanju sida Keling. Peda tak lindak-lindak tanggui seraung kumang seduai lulung. Tunda udi bejalai nitih ka antu abu seduai antu buau. Apu nyin seduai ang kining, ku Panas Gatak. Seduai iya lalu ngangau ke sida ke derumah madah ke bisi meda seduai nya benung bejalai. Sama betunda udi nurun kayu. Kayu nya endang kayu di baruh dedin. Nama kayu nya kara rakah ke bebuah tepan pergam. Kedua bali nama iya kara nurun ke betayun nali kerungan. Kayu nya endang jalai sebayan rembus ngagai menua kitai kitu. Kayu nya tumbuh ba pintu tanah rapit enda enselit jari dua. Tanah lang entara menua nya enggau menua kitai tu dah, menua Sebayan nya tadi. Nya alai puchuk kayu nya nuntung ngagai pun limau nya tadi. Nya jalai Sebayan datai ngundang kitai ngagai dunya idup kitai tu, ku jerita. Haa sida Keling perlu besikap perengka kena ngayau. Udah tembu besikap, tekala nya lalu nurun, beguai-guai nitih lalu tama senentang pun limau. Sida iya lalu nurun nitih ke sida empat nya tadi. nengah puchuk kara. Sida iya datai ba Kara Rakah iya ke bebuah tepan peregam meda mata panas tak baru tumbuh pagi hari. Nya alai lalu nurun meh sida sepagi-pagi nya nurun kara nya tadi. Sida iya terengkah ba pun kara mata panas pan udah ga tinggi. Tang lebuh sida iya tadi nyau datai dia, pintu tanah lebuh nya lebuh iya tebuka, munyi bederu munyi guntur munyi guntur nyawa kenu iya lebuh iya tebuka nya bisi pintu tanah tu tadi. Udah nya tadi pintu tanah nya pan lalu tebuka nyu munyi guntur nya tadi deh. Lalu ngesai ke atas ke. Sida sebuat lalu sama naka tulang beruntu nengah nya tadi. Takut kediri kena ketup pintu tanah lebuh iya nikup. Udah nya sida lalu bejalai sehari hari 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 nya tadi ngejang ke pintu tanah nya. Mata panas pan pemanah iya ga. Sida lalu ngetu dia lalu ngaga ensarau langkau alai bemalam Ngua empeliau tunggal dini hari sida iya angkat bejalai baru sepagi pagi-pagi nya. Nyau tengah hari sida iya pen lalu manggai ba tuchung bukit. Peda kenu sida iya ari tuchung bukit nya tadi. Munggu seberai sida iya ngenjing berayung madang ridan. Lama sida iya ngetu dia. Nadai jalai mansang agi. Engkat sepurai tang mengkechit maya merejuk gantung. Deka meraka madang ridan ke bulih besai enturung dandang umai. Peda nyu talu-talu ko rapas mata. Lalu lebuh ba puak madah ridan Sempurai tu tadi au. Empu mati meh Sempurai tu, ku sida sekaban. Dini di jalai kitai tu ngambi iya tu. Pia ku jaku sida ga. Lama meh sida iya tepagang dia nadai chara bekeni ku ngambi Sempurai nya tadi. Deka kia-kia ka enda nemu tunga jalai ngambi iya ari madah ridan nya tadi. Puas sida ke dia mata panas pan nyau chundung. Angkat Keling bediri lalu nyampi munyi menani manang chelung lalu machau lalu muchau munyi melanau nimbau bangkung lalu nguchap munyi kedadap Teluk Kampung. Iya lalu mantaika tinchin pengajih dikena iya ngalahka Ridan. Kala nya Ridan lalu ayas semina bisi sekayu dua agi tinggal. Udah nya baru pansut udah Sempurai Junuk Junuk. Iya bisi ati malu nyepi diri merejuk enda tekelui ke madah Ridan nya tadi. Dia dia lalu enchau wil buah dua leka suap iya ke nyawa. Ih anang nuan makai nya, ku Keling anu iya. Tu bisi orang nyaga tu nemu nuan buat ukai tetau dempa sebarang. Pia ku Keling madah ke Sempurai. Ya ok ba tusun ti ke sekali tu mega. Ke keempat tu nih kitai ngetu dulu ditu bai aku enda ngachau sempurai pan udah ke pansut ari madah ridan nyadi udah tu nya bekeni ku sida iya mansang ngagai antu buau enggau antu abu nya ke naban ke Kumang seduai Lulong. Au terima kasih ngagai kita ke udah ninga ke cherita tu datai ngagai tusun ti keempat tu. Ok. Bye bye.